Afternoon Edition. Madadangog nindo ang mas dakula na mga storya, asin pangyayari, hali sa satong kapalibutan, bisyon, asin sa bilog na nasyon. Bicol Target Afternoon Edition. Maray na hapon. Miyerkules ngunyan tabi dahil makalingaw taod-taod na alas 5:15. May banal na novena para po sa satuyang mahal na inang Santa Maria, Our Mother of Perpetual Help. Salamat lamang tabi kita kay Mama Mary asin padagos na maghagad ng intersesyon sa oral daw na pagbuhay-buhay. Kasabay ang pagpasalamat man niya to sa mahal na kagurangnan Hesus Kristo siyempre. Dahilan sa gabos na blessings, giya asin proteksyon na ipigtatao sa satuya. Sana po, yaon naman kita sa marhay na sitwasyon may resulta ng magayon. Sumaghapon niya tong pagpagal trabaho, sakripisyo, diskarte, hinguha asin iba pa. Sa paagyan kan padagos niya tong panarig sa mahal na Diyos. Minarespetar giraray kita sa lambang miyembro kan sosyedad ang sinkaan pamilya ang programang Bicol Target. Sundo na kitang 5 p.m. Mag-iriba-iba barang. Madadangog niya to ang impormasyon sa luwas katabang ang News Team and Mega Force Patrol Pading Jomar. Chief Jimmy siyempre nanginginot. Si Pading Jim, si Joshua, si Karen Azin, si Angel, sa Manibela Henry Mata. Sa Master Control lang sa kuyang kapartner ngunyan, si Pading Nalbaldo. Kan Jigs Baldo Welding Shop Jampo sa Barangay Dapdap, the home of Senyor Santo Cristo, kan Ligaspi. Sa newsroom yaon dyan si Ma'am Shia Leron. Siyempre, nagatarabang-tabang si Jen Matthew Balyeran, Nicole Ann Gloriani, and Jimos Barrios. Sa panginot iyan ni News Director Mardila. Sumadakan mga istorya lokal, nasyonal, internasyonal. Nagkakadaranog nindo newscast as news break inababasa sa DZGB News Online. IT, ang kapartner niya to dyan, si Jerome Nico Martinez. Para po sa broadcast man kan DCGB Netwide Worldwide. Ako man po ang sa indong kairibanan, si Pio Fernandez. It's lonely in here. Walang nagpaparamdam. Natabay ang kasubago kadakol, ngunyan kadiit. Diretso na kita kan programa. May informasyon tulos dyan sa luwas. Ilaog niya to si Compadreng Jimmy, ang samuyang chief reporter, aramunta ang bungkaras kan informasyon. Jimmy Nasalita, on the spot report. Pading Jim, marhay na hapon. Yes, salamat abi pade. 10,000 na longganisa ang ipupwesto sa aga. Digdi sa gilid ka na tinampo. Susko. Alabaon ini tabi pade. 10,000. Anong oras iyan, compadre? Alas 4 Aha. may maluto. Uy, susko. Dahil ka na magprograma pade. Alabaon ini. Sumasira mo na. Sa'yo na porsyon dyan ibubugta? Sampangan ka, uning munisipyo baga. Ay, sus. May fountain. Duman tinampo. Oo. Sarado yan. Oo. Oo. Alabaon ini pade. May mga naghahapot. Kaya nga iapot na kay Mayor Gemma Aung Hoko. Aber. Kung naman mga kapartner kay ni. Budol fight ini sa aga. Yun yung pinaka-highlight tabi pade. Danganing ma-informaran sa mga tao. Dangan natural sarado ini sa aga. Dahil makakalaog digdi sa ginubatan sa mga bihikulo. Yaon digdi si Mayor. Mayor. Sandalit na may kahorom. Mayor, good afternoon po. Si Pading Pio po sa angkor sa DCGB. Manungod sa Budol fight sa aga. Okay. Hello, Sir Pio. Good afternoon. Good afternoon, Ma'am Mayor Gemma. Ano Opo. po ang mangyayari sa aga? Gari, 10,000 dang longganis ang isiserbi dyan? Ay, 10,000 10,000 pieces na luto ng longganisa.
mabudol fight kita. Invited po yung yung mga constituents, pati may mga bisita. Sabi ni nung mga opisyalis natin, si Governor, si Vice Governor Diday ko, so Pitika, Madirig Dida. So, invited sila for the budol fight. May maluto, may kamatis, may pipino, and may longganisa. Ay, sus na si Ram sa natabi kan Mayor. Pero ang Gismil, dyan, oho. may Sir Pio, bago mag-start, syempre may invocation, then may magpanunumpa kami. Ano yung palaman ng panunumpa? Bawal mag-Sharon, o di ba? Ay, sus Mariosep naman. Ay, kung maranisa na, isus, nagginutong lang ako Mayor kang fight. Pero bawal mag-Sharon. Anong oras mangyayari yan tabi, Alkalde? 4 o'clock po, 4 o'clock. Medyo, kung marulim po yun, at saka nag-retire na sa mga estudyante. So, big timing naman po naman na maka-join na sa mga estudyante natin. And nag-worry nga kami. Kasi may yung forecast natin, medyo may ulan bukas. So, hopefully na kan, kapangadyan na sana natin na, dahil manuhanon. Ay, nako. Would it be open to the public kung sisa ang yaon dyan? Sige, umakbot ka dyan. Open. Ay, sus Open Marios. sa bus. Pero syempre, pag nag-prepare, bawal mo na run sa table. Naka-cordon muna siya, then pag may countdown, pwede na magkaraunan. Oh, yan. So, invited ko po kayo. Pwede si Sir Dini mag-cover. May magpapalag naman ako para at least promote natin yung produkto na ito naman is one way of helping the longganisa makers natin, negosyante na ma-promotean sa yung produkto. Is it a integral part kan kunyan ining Longganisa Festival, Mayor? Ay, po. Basically, yun po ang namin. Kaya dinalik natin yung Longganisa Festival, yung One Town One Product, para mag-promote po yung sa tuyong produkto. Every season man, well, yung ginabatan sa Longganisa, since mag-mayor ako ng 2013, I started yung festival in the, yung namin, ang name ng festival namin is Longganisa. Kasi yun nga po, ang pasbaga po ng tourism natin is One Town One Product. Any idea, gura mo ang kantidad na ibinayad ta dyan sa mapritos ka, nagibukan Longganisang iyan tabi, Mayor? Okay. So, baka naman na di sa paragibo ng 14 pesos luto na. Kada saro? Kada saro. Udi kung 10,000 yung gura, hitsus na siram ka. Kasi pag hindi luto, sir, so ang iba pumapatak like 8 or 10 pesos ang bakong luto. Kasi medyo nagmahal mga po kasi sa karne. So, sabi nila, kung ano man parang yung mayor, kasi lutuin So, 14 pesos, sige, kasi basically, tinutulungan naman natin yung mga negosyante, mga kuan. So, sabi ko, sige, basta hindi naman masyadong mahal. Yun. At hindi naman sila manlulugi. So, okay na po, 14 pesos yung presyo nila sa amin. So, okay, okay na, sabi ko, okay. So, that will be coming from the coffers of Ginubatan, ano po? Opo. Yun, very good. So, lahat naman po na longganisa makers ng Ginubatan, open po sila na mga gano'n. Yun, noon, 2-3 weeks ago po kami nag-invite na mag-join, sabi ko huwag matakot magano kasi usually po pag nag-engage sila sa transaction ng gobyerno is utangin, matagal. Sabi ko hindi, outright, pag deliver nila, babayaran natin. Para siyempre kung mga maliliit naman yan na negosyante, siyempre kailangan agad nila ng pera, di ba? So hindi utang ng gobyerno, bayad agad. So what was the system? Kung piraan sa indang maidara na kaya nindang i-produce, yung bayadan? Opo, nag-ano na kami, nagtanong na sa kanila, ilan ang kaya mo? 500 ma'am, 1,000, 2,000. Yun. So lahat ng longganisa maker, in-invite namin. Tapos, pineg muna namin sa 500 pera. Kasi marami rin sila. Tapos, yung iba, ma'am, hindi ka din namin kayong mag-participate kasi hirap din sa yung pang-market namin. Di sabi ko, yung iba, kayo mag-1,000. Tapos, doon na lang pinatong yung basta. Ang target namin is 10,000. 10,000. Hindi naman pare-parehas yung i-serve nila sa amin. Yung iba, may 500. Yung isa, 1,000. Yung isa, 2,000. Yung iba, 4,000. So, basta, in-offeran namin sila ng magbenta. According sa indang capability. Opo, depende po sa nila, kaya nilang i-produce po. So, sa indong pag-iipan, how is the longganisa sector dyan sa Ginubatan na feeling tabian? Ano ba? Thriving ba? Ibaga, so, karne, naglangkaw. Kumusta na ito sa Vice Mayor? Ay, opo, kasi kung talaga, hinahanap naman talaga ng Kaya nga, yung namin, dito sa Tilugan, yung 24/7 yan. So, kahit nga mga Tagaligas, pinagdadayo sa Ginubatan para mag-dinner. So, talagang inaano naman namin sila. Sinusuportahan naman namin sila pagdating po sa promotion, sa marketing. Like kung may exhibit naman sa Manila, kung mapapadala kami, nagsusuporta naman po ang LCU. May exhibit,
ganun. Iyo. Ita yung ani dinner fact na inginara niya Longganisa Festival. Dakulaon ng suporta iyan tabi ano. Opo. Opo. O di sige tabi may ano kan dai makakadyan mga nori na salamat. Tutok na sa nako diyan sa opisina mahadla mag Longganisa. Talagang Gini. May teknik sa pagluto niya. Tsaka, ang kaigihan po ito sabihin ng sa longganisa natin kasi depende sa gusto mo. Ibig sabihin sa gusto mo yung medyo maruisip, mga 70-30 ka, 70 taba, 30 laman. Kung gusto mong puro sa laman, pwede man. Tsaka ano kasi dito, sikreto, hindi pigiling yung karne. Ini-slice talaga yung may hand talaga, hindi siya yung kiling. Doon ang sustansya sa kamay. That's the secret blend. Totoo lang. Ito lang kay Jimmy, yung mga original na talaga hindi man sila nag-grind ng pan. Yes. Talaga, pikikiris po ninda. Yes. Yun nga, depende sa gusto mo. Yung ba gusto mong marisipon, nga, ako 70 ako ta, so taba, mas masira ang pagdakal. Kain ka sa laman. Di ba man nagpaning kolesterol, puro sa man niya laman. Pero hindi mo maidyo pag puro laman, hindi crispy. Yan. So anong sinasabi tabi Dan Mayor? Yung variety na kan flavors tabi? Opo. Talaga naman sige. O di, kung ikaw ka pang gusto idadag, imbitasyon, dyan sa indong aktibidades ko niya. Go ahead tabi, Mayor Gemma. Okay, so invite ko po yung mga natin constituents and yung sa iba pong neighboring towns na kung may time po kamo, pwede po kamo dito magpasar sa Baguio, Oral daw, ay kami Gertasa. So, nag-serve po din ng longganisa, tapos hindi lang po longganisa, may maraming variety ng foods. May plus kami up to 50. Naputol si Mayor, naku, Sus Mario Josep. O, naputol, ba't gano'n? Yan. Oho. Naputol si Mayor nagakon na nangimbitar sa kunyan. Pading Jimmy pading Jimmy tabi na putol si Mayor na what's happening sa satuyang kunyan. Mayor Gemma pading rerouting na lang kanda bolos kan traffic advisory tabi padi aga. Sige. Ay may kawaron. Oho. Yan. Madalit na may kuan. May kahuro na si Mayor. Ultimo na sa nakuta na rerouting sa aga. Oho. But anyway, dumana sinda tanganing safe. Dumana sinda sa diversion road. Iyo. Kahit na mga kwanta, busy na si Mayor tabi pa rin. Sige. Out naman ako. Jimmy Nasalita, DCGB nyo. Thank you so much sa kumpadreng Jimmy. Kasabay niya to si Alcalde Gemma Onghoko.
kan ginubatan sa aga na alas 4 budol fight. Si Ramon M. Padingnal, 10,000 na longganisang ginubatan. On the spot. Isiserbi dyan sa may munisipyo. Budol fight. Si Ram sa natabi Sige, diretso tadaw mga istorya. Al Armario. On the spot report. Kumpadreng Al, Diyos marahay na hapon. Please go ahead, man. Yes, maray na hapon padid ipang opisyal kan gobyerno lokal lamang ang nag-inisyar na mitingon asin aksyonan nin sabay-sabay ang mga delikadong bagay sa tinampo siring na sanaman kan mga marambong na mga sanganin kahoy, matutumba ng kahoy, poste kanaleko, wire na karalay-kalay, asin iba pang obstruction. Dahil kan nangyari pa di sa barangay Padang na natumbahanin kahoy ang sarong van, ikinagadanin sarong estudyanteng pasahero, kaya nag-react naman ngunyan ang ibang opisyal. May inisyatibo man sa paagi ng resolusyon dyan sa Sanggunian Panalawigan, si Board Member Attorney Melissa Badesa Armadilla. Digdi naman sa Legazpi, may proposed ordinance naman. Na? Resolusyon. May ordinance na, may resolusyon pa. Sinda City Councilor Charlton Lahara, asin City Councilor Vince Baltasar, na dapat daw aksyonan na kan mga agencies ng gobyerno ang mga obstruction na yan dyan sa tinampo. May inot naman na resolution ka ni si City Councilor Alex Hao kan inot pang Sanggunian. Yes. Asin si City Councilor Attorney Butch Lucila may pigapasar naman na resolusyon kan mga inot Daldao na nag-request man sa mga telekomunikasyon asin Aleco na haraliw na ang mga kalay-kalay na wire. Ang gabos na ini pwede tutok para sa mga clearing operation ay mga obstruction sa tinampo alagad sagpod sana sa level kan Sanggunian dainin konkretong aksyon. Tama da pwede na daimanin sarong karampag, arog kandinar, DPWH, Provincial Engineering, City Engineering, mga telekomunikasyon, lalo na ang Aleco. Kada ko na reklamo sa Aleco na mga poste na yaw sa tao, mga karalay-kalay na wire, o dyan nga sa after tulang-tula, may nagyan ako kaswapon. So wire na kakalay-kalay na sa tahaw kan tinampo. Dahil masabutan ko na nuwari si Damayro kay ni sabay-sabay, asin na daimanin dako ng politiko na nag-inisyal kayan, yaw man ang mga resolusyon natin ordinansa sa level kasanggunian, alagad daiman ninahiling kitang aksyon. Iyan na bali ang impormasyon pa sa Luwas, Alamario, DCGB. Salamat man kumpadreng Al sa istorya hali dyan sa Luwas. Al Armario. On the spot report. Iyan, tabi si Pading Al Armario sa dagdag na storya hali dyan sa Luwas. Yang ben longgani sa ginubatan Padingnal, masiramon ba di? Very unique man. Only dyan lang po sa ginubatan talaga. Day ko ipadaog maski itong nakatana man ako paminsan nin vegan longganisa Padingnal. Daing panama digdi sa kunyan sa longganisa ginubatan. You know why? Ang secret gayo dyan, pigihiling ko Padingnal is dahil sa kasadayan niya Padingnal, kung sa Tagalog, natatakam ka magparakaon. Gariso, giganahang sadit sa nangan. So, grabe ang kaon mo, grabe so urge mo. Anong apod ka Padingnal sa to? Sabi ko, so, gari, kunyang ka, so, grabe ang urge mo na kumaon. Sa kasaraditan, budaan
ang timpla niya, ang tanak niya, suwabe. Ano pa Dinald? Duman sa itong, may nagpapabakal maning vegan longganisa. Pag sapa mo, gari papel ang namit. Ining sa ginubatan longganisa, unique talaga ang blend. Unique ang tana, unique ang ingredients, ano. Yan, kaya sa aga, kunharan ni sa napadingdal, talagang daibon ko yan, pasiring dyan sa ginubatan, gismil na. Pritong longganisa isisirbi, budol fight pati. Dandali mo na ha. Iunas-unasan. Sabi ni Andy Mar, ni Diyos Director man. Iunas-unasan. Andy Mar, maray napunta, besay mo Director Mar. Sabi man ni Papa Jerbailon, maski sulukban longganisa, daog kan ginubatan longganisa, ay totoo ka dyan, tabi. Totoo ka mo dyan. Serenen de los Reyes, garibagaan su sadit na inomo na probiotic milk beverage. Sabi man ni Sir Renen, iyo, siling ko, it's igoning diit na, igoning diit na psychological kick. Ano? Ilingon mo, saradit cute you will be craving for more. An sarong ko niyan mo, mga 2-3 kagat mo, bitin, kaya sige siya ng kaon mo ka ito. Wako, pero igo talaga nin siram na minakagat tulos dyan sa dila mo. Minasarumsum dyan sa dila mo, buda dyan sa ngimot mo. Habang pigas sa pa mo yan, yung crispiness. Sabi ba ni Mayor Gemma Onhoco, depende nga ya kung ang timplang gusto mo, so 60-30. 60 nga yung taba-taba, 30% laman. Or pwede mong baliktadon. 30 taba, 60 laman. Ata, kung hihilingon mo bagaan sa patos, yun hiling dyan, pag medyo so huruhalang kauan porsentahe kang taba-taba, medyo maputi-puti. Di ito laman-laman kaan. And igwamaning so itong medyo mas dakul so laman. Either duman sa dua, puwerte pa di. Lalo mainit-init pa. Isasawsaw mo sa native na suka, so dyan na babakal naman sa kamalig. Paghali mong ginubatan, bumakal kang native na suka. So sa nuyog, ano Papa Jer? Isaw-saw mo duman. Tapos makamot ka sana. Sabi ba ni Mayor Gemma, ang sekreto ngayakan, so sa kamot. Na ingrediente. Tas so paghalo ngayakan, kamot ang gigamit. Garo man baga so, ginamos. Na kunya na batag, ano. Pero masiram, Papa Jerbailon, di ba? Ang sarap niyan talaga, tunay na tunay. Ginubatan longganisa. Yan. Bumakal kaning sarong kilo kaan o sarong may kabanga sa sarong sirerbihan, ublas yan pa Dinald. Isaw-saw mo sana sa suka na may diit na asin or diit na lada-lada. Depende man sa gusto mong kunyan. Kagat kan timplada, sus na siram, longganisa. Yan. Lalo na pa Dinald, kung an babakalon mo, suduman mismo sa saod baga pa Dinald, suppress kong gibo, nakabitay pa. Taigo baga nin pigpapabakal dyan na so frozen baga na haloy ng isinaray sa chiller or sa kunyan sa ining refrigerator, sa refrigerator. Yan, mas masiram itong supagkaaga, madumang ka sa kunyan, madumang ka sa ano inyo sa ginubatan, mabakal ka kan, suppress kong gibo dyan sa saudan, ano. Sabi ni Serenen, pag sadit, takam na takam ka, inumon, makakalima ka talaga. Itong so, pigasabi ni kunya ni Serenen de los Reyes na probiotic milk beverage, saradit ngayaan, kaya dari iunas-unas kang uminom ka ito, pareho man kan longganisa, ginubatan na sadit sa naman, ano. Yan, maski sulok ban longganisa, daog kan ginubatan longganisa. Daog talaga Papa Jer. Dahil ko iniipakwa na, dahil ko ipa dihar ining kunyan.
ining longganisa ginubatan. Unique iyan tabi. Diyan. Sana makapasyar kita duman sa kunyan. Kundi kung open to the public kan, magayon na hilingon na ang gulukan historikan sa aga kung pirang minuto sa napading nalda. Sibon itong gismil na longganisa. So, sorry, Joseph. Engineer Merly Gaspe. Dahil lamang ning longganisa, tabo na rin ko na sa bayadan ko na sana, digdi sa istasyon. Engineer Mer, kung nagdadangog ka dyan sa ginubatan, sus nasiram ka na. Bueno, anong advice mo Padingnal? Ipasok muna natin si Angel na Mustasa. Sige, bago kita mag-time check. Angel Mustasa on the spot report. Angel, matibay ka man sa longganisa, ha? Basta libre. Nya so longganisang kasubago. Ay, maluya ito. Ang pakabog ko. Maluyang atado ato sortiyo. Ay, ako. Sige, Angel, go ahead. Anyway, Sir Pio, maray na hapon sa tulang mga paraan tabay sa mga dugang tapang bareta. Uutruho na sanaan pag-aspalto sa tinampo karani sa Riles na sakop kan barangay Titano sa Legazpi City dahil sa pagbagsak kan uran kasi bagong uto. Inian pahayag sa District News ng Legazpi City Engineer Clemente Ibo matapos na i-follow up sa Sir Pio itong pigibo nilang pag-aspalto sa porsyon kan tinampo karani sa Riles dyan. Kana naagyantay ni Kuya kasi bagong aga Sir Pio na piga-aspalto kan mga personal ng City Engineering Office. Agad di pa totalmente nga natapos sa Sir Pio sa trabaho, biglang nagbagsak sa uran. Makusog pati su wakawakan uran. Pag-agi ko pati duman Sir Pio, naglantok su tubig duman. Tatay naman nagsususog sa kali. Ngaw na duman sa ibabaw kan tinampo. Iyo. Ini Sir Pio ang lugar na ini, partikular na hali dyan sa may Gaisano, pasisiring sa SM, na haluin na baga ka ini Sir Pio na piga aarag-arag tan mga motorista na dahil napapakarhay na dapat talaga ang maasitaso ka iupuan na Philippine National Railways. Alagad sinabi ni Ibo na pirang ribo naman sunasayang ni Dakasubago, alagad wala sinda na yung magiginibo dahil na panahon na ngaya sa muya ngayang kalaban. Ipinaliwanag kan engineer na nasabing inisyatibo ang lakdang na ini para masiguro na ang kaligtasan mga motorista na nag-aagizan. Wala ini Sir Pio nin pagtugot hali sa manihamiento kang Philippine National Railways dahil sa mas ngaya perang best na siyang nagpapaabot ng komunikasyon sa nasabing opisina, wala siya ni nakakahuron hali sa manihamiento kan PNR. Sinabi ni Ibo na apera sa mga riles dyan sa may Gaisano pasiring sa SM, nakatalaan man na gibukon ang pag-aspalto sa ibong na parte kay ni itong harani pagkapo Sir Pio sa food park sa dating basketball court sa barangay Bitano. Asin sarong porsyon dyan sa may riles na may sakop naman po kan barangay Orosite. Sigon kay Ibo sa ibong kan kawaranin pag-aksyon kan PNR sa paor-otro na sa nang reklamo kan publiko, lalo na sa mga motorista dyan sa Bako Marhay na estado kan Riles, sinda na sana nagigibo ng aksyon digdi para masiguro man ang kaligtasan kan mga motorista at sila ka nag-aaging publiko. Dangagunta po Sir Pio, ang kabtang kan pahayag kan city engineer sa pagpagburon po kan DCGB News. Go ahead, video reel. Pasok natin. Kasi dapat ang maintenance ka yan, tapos yung release sa Indayan. Tapos nakikoordinate kita kang inot ng elevation ninda o kang release. Tapos sasabayan ta na sa tinampo. Ay pagkagbaga tinaas na naman sa tinampo ta, kaya nagkakaigwakiham. Obligasyon tayo na dapat ang gabos na mga bihikulo dahil na dedipisilan sa tinampukan Legazpi. Ang naka-schedule nga supposed to be in 3 days, gibuhon niya sunod-sunod. Kaya talag-ura na naman, number 1 na kalaban kang espalto, uran, tubig. O kaya useless, sayang na naman, nagsayang na naman kita ki thousands para dyan. Yan. So yan po Sir Pio, pahayag man ni Engineer Ibo kasi bago sa pakikipaghuron ta. So let's make it clear na iyan na pigre-report mo, so digdibagan kung maluwas ka sa Gaisano, lusot duman sa SM,
sa may dati bagang Save More so nasulo. Opo, sir. Itaws igwa pa dyan in problematic man ining sulig di sa may food park. Opo, Sir Pio. Oh. Tapos nag-agi ka baga dyan, gari ka man sana baligang napigulogo. Oho, ini man na sa kwan, ini man na sa may pasiring sa SM, minatukad ka maning halangkawon. O, tapos sa guro-gudo man. Oy, Opo, Sir talaga. Pio. Yun na nga ni baga kay tuban so pig-asikaso man kan narumduman mo so tulig pa sa nang magtukaw kay to sinaw Congressman Attorney Pido nagarbin. Opo, iyo po, Sir Oh. Pio. Sarap pa yan sa mga Pinakarayan kay to. Mm-mm. O ngunyan nawas out naman so espalto. Jesus. Oo, ang Aban. pa yan, Sir Pio. Dahil man pwedeng kiamputa na Mm-mm. to City Engineering. Cargo baga po yan, Sir Pio, kasi National Railway. Pero dahil nga sa wara man si Simbag, mas nga otro na ngayaan na komunikasyon na ipapadala ng iluman. Wala ngayon ito si Simbag. Kaya ngayon, dito lang kita ngayon maghalat ngayon na may ma-accidente pa ngayon dyan. Yo. Kaya ngayon, City Engineering sa irarumantan na lalo ng gobyerno kan Legazpi sa pangalan ni Mayor Bishop Ismail, nagiging naman in action, Sir Pio. Kaya lang yan, winaswas oron di pa paano kung na magiraray sila kan matrabaho. Opo, Sir Pio. Wala trabaho lang ngayon kami kiraray. Otro, minaman sana ngayon itong pag-asphalt sa nasabi mga lugar. Kopya, sige. So, yan po, Sir Pio. Madunong sa mga informasyon halituwas in Zomos Plaza, District Tribune News. Salamat, Angel! DZGB Megaforce Patrol Report. Mabuelta ang programa, oras alas 4:37. An oras hatod sa Indokang. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. Yolo Pascual po. Sa ubo at hika, may Plemex Forte Syrup and bottles. Pero para sa ginhawang kailangan agad, may Plemex Forte Capsule and Blister Pack. Madaling bitbitin, kayang ibulsa. Gawa sa natural na lagundi na tumutunaw at nagpapalabas ng plema. Convenient na, ginhawa pa. Plemex Forte Lagundi in Capsule. Basta lagundi, Plemex. Easy! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5. Ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataon ng impormasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kang Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa Indo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Ang Gin Coffee may bago pre, may twin pack ng kanilang kape. Masarap inumin, may variant pa, Korean ginseng at spirulina na maganda sa katawan, immune system na e-enhance. Ganyan ang Jim's Coffee Mix, may twin pack na talagang complete. Jim's Coffee Mix, may twin pack na ngayon na pasok sa ating budget. Jim's Coffee Mix, ang twin pack na siguradong inyong magiging favorite. Jim's Coffee Mix, may twin pack na ang Jim's Coffee Mix. May plus ka sa life. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liver Aid. May silimarin na maaring makatulong, protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover.
Mahalagang paalala, ang Liveroid ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liveroid para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado, 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, Ariner Suite, Sagmin, Legazpi City, near Aleco, Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City, Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital, Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga, Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City, Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Piuduran, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Tuhod, siko, baywa, pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng arthritis yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng Artrisin araw-araw. Mabibili ang Artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalagang paalala, ang Artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Walkathon o marathon man yan, kayang-kaya with strong joints. Siyempre, posible yan through proper diet, regular exercise at araw-araw na pag-inom ng Artrisin. Ito ay may dietary supplement na may tulong proteksyon mula sa undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane. Ang undenatured type 2 collagen ay natural na nutrisyon na nagpapatibay sa kasukasuan, habang ang methylsulfonyl methane naman ay clinically used for arthritis. Kapag pinagsama ang dalawang sangkap na ito ay isang powerhouse nutrition for healthier joints, bawas pananakit pa at dagdag mobility sa kasukasuan. Mabibili ang Artrisin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move. Hatod sa Indo ni Mayor Hisham Ismail, lokal na gobyerno kan Legazpi, asin kan Ibalong Festival Executive Committee and Ibalong Festival 2025. Makisabay sa makulong na aktibidad, siring sa street parade, musika, asin iba pa na parte kan mayaman na kulturang Bicolnon, asin ang makahulugan na storya ni Nabalto, Hadro, asin Bantong, buong Agosto 21 hasta Setyembre 6, 2025. Ibalong Festival 2025. Mari na magpartisipar sa magayon na kulturang Bicolnon. Ibalong! Ibalong! Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng manlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaaring makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ng epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. At magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito.
Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. The Diocese of Legazpi brings you One Voice, Part 2. One Voice, Part 2, a dinner concert for a cause, featuring the clergy and seminarians of the Diocese of Legazpi with renowned chef, Chef Jesse Senchoco, as we serve fine dining experience. Happening on October 10, 2025, 6 p.m. at the Legazpi City Convention Center, LC3. Reserve your seat now. Tickets available at your local parish or donate through our GCash 0917-559-1800 or at our BDO account through the Roman Catholic Bishop of Legazpi Incorporated 0018-1802-4874. Be a benefactor. Support a seminarian. Anhagad kong pamibi ali sa sendo. Danganing ini sa itong pagtiripo nini, entertainment, at the same time fine dining, lugod mapangyari asin maging mabunga, huli kan sa inong suporta, asin tabang kan sa itong mahal na Diyos. Salamat po! Itagabos may paninimagan sa lamang saro. Itagabos tiniripo ninyo sa Bicol Target Pio Fernandez. Unbelievable. Joshua Bino on the spot report. DZGB on the spot report. Joshua, marhay na hapon. Go ahead na. Yes, maray na hapon, Sir Pio, marhay na hapon sa mga parantabay. Sa lagdag niya tong bareta dahil sa nagbuburotuan niya na issues may kinaraman, Sir Pio, sa palyadong mga flood control project. Gustong makasiguro kan Komite ng Infrastructure kan Sanggunang Bayan kan Daraga Albay na pinamamayuhan ni Engineer Bob Magalona na ang mga flood control project marhay na implementar sa munisipyo kan Daraga Albay. Sa regular na sesyon kan Sanggunang Bayan kan Daraga kasuhapon tabi, Sir Pio, kaiguan ni na mensahe ining si Konsyal Engineer Bob Magalona na mahagad siya tabi, Sir Pio, nin mga listahan at mga for implementation na mga flood control project sa munisipyo kan Daraga Albay. Mahagad siya nin mga lista ali sa DPWH Regional Office 5 o di guasing daan hindi ko matrabaho sa Daraga. Ma-request man sa DPWH Albay 2nd District Engineering Office, sharing man sa Provincial Engineering Office, asin ko nigwaman ang lokal na gobyerno kan Daraga Albay. Sigon, Sir Pio, kaya Magalona, initangani ng mas lalo nindang ma-monitor ang mga pinag-implementar ng mga flood control project sa munisipyo kan Daraga Albay. Asin na kumbaga pasiguro naman at least iguanin record na sangguni ang bayan kung halimbawa magdiretso man na pagpapaimbestigar sabi, Sir Pio, sa mga flood control projects. Siguro kaya Magalona, siguro ngayon sa laog din mga kung sa menos 10 aldaw, makakuha na siya, makakonsolidate na ng report as inistahan ng mga for implementation ng mga flood control project. Maagi sa mahigpit na screening asin na monitoring kan sa iyang komitiba na mga proyekto asin kung mahilingan sa Pio ni na diferensya o kaya problema ang sunod na magiging lakdang ipapapod man itong implementing agency o na kaya sa ngunyan tabi sa Pio maghahalap man na opisina ang opisina o kaya ang Committee on Infrastructure ni Engineer Bob Magalona
sa tigahahanap niya at yung tigahagad na listahan ng mga flood control project sa Daraga Albay. Roger. Yan tayo sa tiyo ang nabagyan ng istorya. Joshua Bino, DCGB. Salamat man, Joshua. DZGB On the Spot Report. Karen Ala On the Spot Report. Karen, marhay na hapon. What's happening man dyan? Yes, thank you, Tabi Sir Pio. Dahil mo na idadagos nunyan kan Albay Provincial Agriculture Office ang pag-report sa Department of Agriculture sa mga naging danyo sa agrikultura kan probinsya ni Albay dahil kan uminaging habagat. Iyan ang ipinahayag ni Assistant Provincial Agriculturist Daryl Buen Consejo. Katakod kan pagbisita sa indang opisina ngunyan kan mga personahes hali sa DA Central Office para sa magkakanigong evaluation kan mga best practices sa agrikultura kan probinsya. Sigun kay Buen Consejo, isisibog na muna kan opisina ang report sa naging problema sa sektor dahil dahil pa sa ngunyan magiging valid o pag-report kan opisina sa DA sa dapat pag-evaluate at in-assess kan apaw ang talagang kantidad kan mga danyo sa mga umahan na ipigre-report kan mga munisipyo na nagulpi kan hagbagat asin kan tubig baha. Sigun pa kay Buen Consejo, may mga munisipyo pa sa probinsya na dai pa nakakapagtaraw kan report nila sa kudmunyan kung pila asin ano ang mga nadanyaran sa mga pananom asin pariyan dahil kan sa uminaging raot kan panahon. Kung kaya maharat muna ni medyo halikot na peryodo ang opisina bago ma-resolveran o matawan ng formal na intervention ang naging danyo sa inis agrikultura kan probinsya, sagpud na dahil pang official as in valid na report ang apaw sa issue. Dahil lang tayo ng sinabi kan apaw sa paagi ni Provincial Agriculturist Cheryl Rebeta at kaipuan ining valid report bilang susi sa tabang kan DA para sa duradakulang pondo na mairehabilitar ini. Yan ang report. Karen Ala, DCGB News. Salamat, Karen, sa dagdag man na istorya sa programang Bicol Target. Karen Ala On the Spot Report. Sa latest na dispatch man tabi kan Pag-asa sa tuyang Viber account, medyo hababa ang kunyan ang tsansa as of now na ma-develop ining low pressure area na nasa laog na tabi kan Republika kan Pilipinas. Halangkaw na nga ni ang kunyang kay ni ang coordinates 18 na. 18 halangkaw na lapwas na ni sa tuya digdi sa Albay, Legazpi, and bagi sa Catanduanes lapwas na nga ta 18 na nga ni ang coordinates niya. 18 Norte. Yan di sana diro-diretso na yan na matunod, kumbaga matunaw na sana low pressure niyan. Hababa ang kunyan ang posibilidad na mabilog ini bilang bagyo. Yan tabi. Pero kasubago suuran grabe pa ding bunok-bunok suuran mala nga ni so paispalto dyan nara Engineer Ibo na sayang so paispalto dyan baga sa may hali ka sa Gaisano pa ding lusot ka duman sa pa-SM baga sa may Riles nawagas o tahalang ka baga mananggad iyan na gari na bulod-bulod na sadit linangkawan so Riles kaya naghahabol so syudad kan dapat na level tanganing sa mga motoristas man day man madipisilan. Kaya lang nga ni para suratan na daan na Engineer Clemente Ibo sa tuyang city engineer so PNR pero parang wala stonewalled dining reaction. Nag-unay na sa nabagatabi so kunyan so ining city government kaya lang mo yan
uminuran ay buminaha. Di paano kan mautro na sa naman tabi at panahon an kalaban kan kunyan kan sa tuyang proyektong andyan sige. Happy birthday palantabi sa kunyan, tama ba? Kay Governor Albichara. Ngayon ba yung birthday ni Governor Al? Tama ba? Petsa 6 kan Agosto? Or next month ba? Hindi, parang ewan ko ba kung tabi yan. So, maray na hapon dyan tabi. Sa Catanduanes, kumusta ka mo dyan Rinen palan ha? Kumusta ka mo dyan Sir Rinen sa Catanduanes? Ang panahon dyan ngunyan ta sukwan baga ining low pressure area on dyan sa maitaas kan Catanduanes. O si Mamila palan padingnal uto na kinatawan na padingnal sus Mariosep. Nag-attender na kan Lunes bilang ex-official member kan Sanggunian pang Lalawigan. Tabi yan? Joe Marbiel on the spot report. Nag-text si Sir Rene de los Reyes, marumrum yan, maray na hapon tabi. Sige, ingat lang, medyo marumirom da dyan sa ining Catanduanes. Pading Jomar, good afternoon. Anong nangyayari na dyan, Pade? Salamat, Pading Pio. Good afternoon sa mga parantabay. So, kasabago baga pig, pig issue. Diretso man kinakang patrabaho. Sabi ni engineer, wala kita maglilibukay yan ta nagsusunod man kita sa prescribed period. After kayan, dagdag sa ng violation na yan. After kan prescribed period, mapasiring na kita sa korte. Sa dahil man na legal officer pa malilipot. Pagabot naman sa korte. So, bis na simpleng pagpapundo ang refile ta, dagdag na violation, tapi i-ignore. So, order kang Municipal Engineering Office. Kung kumuarog ka yan, obserbaran so maglap so prescriptive period kun baga, pag dai magpundo, korte na ang dalagan kan Municipal Engineer. Actually, maski nga ni nagpundo, tapig almang pundo pero pinalapwas so prescribed period, iguan ang violation niya. Iguan na, takuan na. Tangunya pa sa may violation na sinda. Ta nagpatugdok ang building na dining building permit. Inorderan kang Municipal Engineer Office na pundo niyan habang dahil pa ninda nakasecure kan na building permit, pigtawan sinda ki tamang panahon na i-secure sa building permit. Pero kay pundo, hindi nagpundo. Pinarumdum ka subago na dapat kamong pumundo, dahil manggiraray, diretso. Nako. So, pag-arugaya kayan, magkarabutan sa korte, medyo orar-arom na ang talot na lulubungan sa inda. Dipisil na. Kuha na. Talagang madulungon. May karatula na duman sa arong Paringpio. Duman sa third floor, napigakaat, imbis bagang ikagkaratula. So, kung building permit, wala man na building permit. Ang nakagduman, kinagang kitarapulin na dakulaon, ang inggit pikit. Marius, what's happening? What is happening? Ang uriman sa kan mga nagreklamo. Ay, nako. Bako man. Nagkakaroroy lang ngaya ka mo. Bako man. Kami lang dakulaon, ang inggit pikit. Ay, sus Marius, na pangyari, adi. Pero may violation na, sabi ni Engineer Guerrero, may mga violation na sinda. Pag abot kan prescribed period, na dahil nagsunod sa patakaran ninda, diretso sa korte ang issue.